Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh naˍ ve chaw sehˆ sehˉ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ chaw suh ve kaꞈ 33 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ve shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ laˬ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw laꞈ sheh tsuhˇ mawꞈ k'aw hpa beh naˇ kaꞈ a naˍ ma e keu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ faˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ juˇ faˍ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui 10 baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ ca juˇ faˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ suhˍ moˍ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ jaˇ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ leh faˍ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ juˇ piˇ ve ceˇ. Chi teˇ ha pa 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa 31 nyi htaˇ hk'a gaˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ free juˇ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui 10 baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ca juˇ e hpehꞈ ve yoˬ. Hpu baꞈ maˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawˉ te moˍ lehˬ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 12 suhˉ taˍ leh 20 suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceˇ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ yaˇ ehˉ a shaꞈ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ leh maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˇ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve, nyi ma suhˍ a naˍ, ba waˉ maˇ le a naˍ le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ โรคเรื้อรัง k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca juˇ faˍ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˇ moˍ teˇ moˍ le ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ hpiˇ ka taˍ ve le pa haˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ ca juˇ faˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ thalassemia a naˍ maˇ k'oˆ HIV a naˍ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ free ca juˇ hpehꞈ ve ceˇ. Leh awˬ leh meuˇ suhˍ moˍ teˇ moˍ awˬ to chu jaˇ leh naˉ naˍ awˬ kiˉ lo 100 kiˉ lo awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ ca juˇ faˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti 10 baꞈ htawˇ hk'aˇ suh ca yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ vaˇ se chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ hk'awꞈ juˇ a k'o le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma 300 htaꞈ faˍ g'a ve ceˇ. Le hk'e te leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'uꞈ ceh tiˉ juˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh 31 nyi 8 ha pa htaˇ hk'a gaˬ 10 baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ leh le chaw suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ ca juˇ faˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh g'a ga liꞈ g'a ga bvuhꞈ g'a ga comment laˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.